Արեգակդ արդարութեան, Փրկիչ իմ եւ Ազատիչ Յիսուս Քրիստոս, քո լոյսին եմ ապաւինում, լուսաւորիր եւ ջերմացրու իմ սիրտը, հրկիզիր իմ չար խորհուրդները եւ հալեցրու իմ մեղքերի սառնամանիքը, գարուն շնորհիր, Տէր, իմ հոգուն, ծաղկեցնելու եւ պտղաբերելու արդարութեան պտուղը։ Ազատիչդ Քրիստոս, ազատիր ինձ ձմեռային մեղքերի դառնաշունչ քամիներից, պայծառացրու եւ ջերմացրու խաւարած եւ սառած հոգիս, եւ ցօղիր քո շնորհի ջերմութեան ցօղն իմ սրտի խորհուրդների անդաստաններում։ Փչիր, Տէր, Սուրբ Հոգուդ շնչի հարաւային քաղցր զեփիւռն իմ խստացած եւ թանձրացած սրտի վրայ, եւ քո որոտընդոստ փայլատակմամբ զարթնեցրու իմ սառնացած եւ ցամաքած միտքը։ Բաց, Տէր, իմ սրտի փակուած դուռը եւ ծագեցրու ներսում քո ճառագայթների լուսաւորութիւնը։